Turote nta vidishoboka muri iki gihugu ngo 2040 ibintu bijanye n'indero bikimeze uko biri uno munsi. Zeruka n'abategetsi bavyumve, ntibishoboka. Hari amahinduka mu ndero ategurwa nabi, ntibabishiremo uburyo bukwiye, bagahindura za programme, abarimu ntibagire gute, ntibaronke formation zikwiye, ugasanga umwarimu agiye kwigisha ibintu nawe atazi, ibintu yize mu ndwi 2, mu mezi 2, ngogera nawe professeur wavyo, ugasanga abana barajuragiritse. Iyo byose bya école fondamentale murazi ingene vyaje, ugacuraba indera aho igeze, iyo réforme ingene yari yizwe n'ingene yaje, ukabona yuko umwimbu utabaye ikirenga. Hageze aho n'abantu bicara bakaraba umwimbu w'iyo réforme, kuko niba tuko twica urwaruka rwacu mu mbizi, turashobora kwivira tuti none Uburundi buzoba buhagaze ku ba cadres ameze gute? Hariho rero n'izindi ngendo zihari donc zidekuraja n'ivyo bintu vy'indero, guteza imbere indero, ubumenyi, ibintu bidekuraja biriko birasubiza inyuma iki gihugu n'ingendo. Uza wumva abategetsi bamwe bamwe: amashuri ntaco amaze, rezo za chimie, za biologie zimaze iki, ibiharuro. Ugasanga abategetsi bamwe bamwe bariko baranigana yuko abana babo batayobegwa. Délibération mu mashuri ugasanga umengo usigaye ari bwo politiki. Urugwaruka kubera ruri mu mugambwe ntiruyobegwa, aba kubera bagize bamize ntibayobegwa, gushikaho délibération mu mashuri isigaye umengo ni politiki. Aba directeurs bakandikirwa bari bakariyo ngo mukayoboza bajya bandi barariragwa. Iryo si ibara mu gihugu, kuko abantu baca ubwenge ngo biga amashuri ngo batera baje baba ibijuju. Gushira abantu mu nzego buri natwe n'abana, abantu twigisha ubwira mu nama nshinga amateka, kuva ngo hari abashinga amateka uku n'uku n'uku, abantu ngo badasoma amategeko, batagira gute, mu nzego zijejwe intwaro muri kurazana découpage administratif nshasha, amakomine akomeye, ama zones akomeye, uha inguvu nini, umwango mukayatwara ngo nta niveau ikenewe. None abantu bikubikishiriza iki? Ubashinga iki? Ama ministères turiko tugira ico bita kunivera société par le bas, ugasanga turiko tuzana vya bindi vya culte yo hasi. Ubu amabanga yose, umuntu wese aramenga arashoboye amabanga. Kera buzo tari amabanga akomeye kubera incabwe cagize gute, eka uwo muntu wese gira gushika kweze kose abona ko umenga amabanga yajamwo ibara ryaraguye. Abadogiteri, aba médecins, ugasanga ko baragenda kubera ingene ko bafashwe incabwenge twaziforome iki, kubera n'ingere agaciro kuraziha. Hari ibindi ugashobora gufata nk'umu médecin avura abantu, umu spécialiste, ariko arasova ubuzima bw'abantu, ugasanga uriko umufata nabi gusumba ngo umuje nk'amateka ngaho onye musanga ata yageze wa gatandatu n'imbere ngo yicaje mu kigo atari kandi amateka ariko aratora akwiye, ukamusumbisha. Hayi valeur abantu biza izo, abacabwenge, abadogiteri ariko baravura, bariko baragira iki, nibo bakiza igihugu.